Start your day with our best organic and herbal coffee. First Cafe, something different. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mananaw kita giraray ngunyan mga tugang kay GC. Gift certificate mga tugang hali po sa EO. Yeah. So interesado tabi magapod mga tugang sa 0995-398-1813. Siring man mag-text mga tugang sa 0928-777-5548. Let's go! Let's go! Apod tabi, mga tao kita ki-gift check, mga tugang niya na gift certificate pala. Mali pa iba pa ng gift certificate sa gift check adi. Pareho kay inda. Basta yan tabang itatao. Mga tugang hatod sa Indocan EO. Optical. Yan, executive optical. Tabi, sige daw, mga tugang taso may mga problema tabi diyan sa mata. May mga diferensya tabi diyan sa mata. May mga problema tabi sa mata. Apo di daw ako nindo sa 0995-398-1813. Tagari may diferensya ning cellphone kong ini. Kaso apon pa in nagaparadro diferensya ang number. Kuda sisay po dyan sa lugar sa Induan may connection tabi sa PLDT. Ano? Ang PLDT sa harong maluyaon. Napano daw? Ha? Sabi kan aki ko sa mga ka-office work niya, sa ibadang lugar sa ibadang lugar, iyo man, ha? Ano ang tabi ano ang 'di ba? Ano ang kwan daw tabi? Ano daw ang ini? Ang problema kang PLDT. Bata kunhain lugod so minasuna pa sa si Presidente Marcos na magayuno databi ang internet na nagkurukaskas, pakasuna nagluya ay napagyari na. Hello, good afternoon. Good morning. Ay, good morning. Sus ko pangyari sama. Testing lang po sa smart mo. Testing. Okay man po. Taga saan ka po? Spartines po. Ay, Spartines daraga. Okay man po ano? Tabi. Apo. Okay. Iyo man sana po. Dahil ka man ma-intro duman sa EO promo? Hindi pa po. Ada, salamat po. Sige, thank Okay, you. bye-bye. O, nag-testing siya kang Ismad. Okay man nga niya. Ano na tabian sa tuya na GC? Wara po akong pang-apod, hindi po ako nakakaan. Sana mapili. Salamat po. Ano? Hello? Hello. Migo? Testing lang po sa PLDT mo. Pag-testing mo sa vision ko. Pag-testing ko. Puro pa lang kita testing yan. Ang meaning maganda kang PLDT. Araw mo na? Yung nga ni, sa anong maluyaon, bato sa aki ko naka-work until now, naka-work from home, sa office nila sa Makati. Maluyaon yung internet. Meaning kang PLDT. Ano nangyari daw? Kaya gusto kong maraman sa mga paraan tabay tamig, kung siya may PLDT man dyan, tayo puta sa PLDT. Ang Diba? meaning nga kang PLDT, palaging lang. Hindi. Sige, tama hapon kita ka na. Okay. Ako sa pako niyan, yan ang PLDT minsan. Mapagalan mag-report dyan ka. Ano yun mag-ano? Action? Yung nga ni. Mga wifi mo dyan. Yan ang pagagamit. Dito pagkatapos, yung nga ni, sarong iyo ta. Kaya po ka naki ko sa wifi connection. Sige, pagka-programa ko, tamahapit ako duman. Okay, Bigo. Okay, Migo. Salamat. Alright. Ano na? Sisay ang gusto mag-avail tabi kay ning GC. Iyo baga tabi, grabe ang luya kan internet pero pag nag-speed test ka, halang kawon ang result na paano daw yan. Adi, EO Executive Optical, sinimbag na nga ni kay niyo. Digita na itaw sa nag-text na ini. EO Executive Optical, may branches nga sa Gaisano, SM, Ayala, branches. Ayos ini. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes, good morning po. Sir, gusto ko din mag-avail po kayo na sa EO po. Opo. Ano pong pangaran?
Mary Jane po, sir, from Tama na, tayo surat ko, Istanza. Tayo surat ko, ta. Mary Mary Jane po, sir. Mary Jane. Yes po. Madali lang tayo surat ko, madam. Mary. Every morning. Ano pang apelyido? Agree pa po, sir. Ay, Agripa. Taga saan ka? Istanza po. Sain? Istanza po, sir. Istanza. Daraga? No. May agom? Igwa po. Aday na. Dahil para bati-bati sa moro aldaw. Igwa ba si sir? Pira ng aki mo? Talo po. Tulo ng aki mo sa busis mong an. Hello. Ay salbata na nawara sa ko na. Nagpasupog na naman ang sakuyang baterya ngunyan. Ay lang ko na. Sus ko bat. Madali lang, Mary. Ay pangyari sa maoraro. Madali lang po. Nalubat na. Paano yung charge ko pa sa nakasubanggi ni grabe. Madali lang ne. Dahil ka magiro dyan ta. I-shout out ka oral daw lugod. Ang busis na ito, ang aki, tulo na. Makaskason. Garing makauyam ka ngayon. Madali lang. Istanza. Pangyayari sa maoraro. Madali lang po ta. Nalubat Jane. Madali lang pasensya ka na. Wala lugod. Makauya mo na. Ma'am Jet nag-missed call si Ma'am Jet. Sabi ni Kap Luis, dapat may backup tang ibang provider. Just call my name at remedyuhan ta problema nyo sa fiber wifi internet connections. Okay. Sige daw, Kap Luis. Good morning. Pwede tabi mag-intra sa AO promo. Wala kaya kami pang sa agad. Text naman ang tatawan ng taha sa mga matrix. Miss Jane, sige na apod na be. Hello? Yes? Ayo, sir. Opo. Grabe ka man, sir, makaskaso na. Tulo na nga aki mo palan. Opo. Hay, sago mo. Nasa kawasan, sir. Nasa kabasan. Nasa kabasan pala nangyari. Pero pinaarado mo sa kabasan. Daywan, sir, matarok na. Matarok na. Anay ko. Maara mo marayan. Na kuan ni ago mo magtarok na tanganing mabutsutang init. Adi. Ingay po. Di sige. Di ano ang gusto sabihin kan EO? Executive Optical. Yes. Si Senteg sa diri ka yan. Ay, dahil ko, sir, araw. Hay daan mga branches ka yan. Ang sa LCC, Ayala. Mayroon. SM. Yes. Uy, bagayo na daw ang busis mo, Mary Jane. Diyan tangan ni Sir Nalan si Suagong to. Ano da ko ni gari mamados ka na naman sa style mo nga. Daywan, sir. Nasabatod na ka mga sir sa Ayala para dayo mo na ako pag-intindi. Ay, di mo man pa kaya ako tinino. Dapat tinino mo ako. May kakol ka paano, sir? Nasupog man ako. May ano? May kaapudan ka. May kahuron ako sa phone. Opo. O sa masunod, kibiliton mo sa nako. Nantig si Mary Jane ini. Makasabog ba, sir, mag-kiblit ba? Mapasala to kiblit ko baga sa'yo. So tama sana ang kapot mo. Kanigoan man na. Sus, kumang Ayun, sir. style mo. Aki pa ako, sir. Nagdadamog na ako sa imo. Garidya naman ako sa imo naman na. Garidya naman ako sa imo naman. May muto-muto na naman. Pira ng edad mo niya? 37 po. 37? Yes. Aki ka pa nagdadangog ka na sa ko. Ayun, sir. Diri marauton man ang implikasyon ng pagkataramon yan. Dahil, sir, kami talaga. Di sa GB listener talaga, sir. Since ano pa. Since birth? Oh. Ayun ang nagimatan ming radio Ay, station. sus ko. Ano daw kung tawad? Ugaring. Wala akong jacket. Tawad tayo ko tang jacket. Wala akong jacket, ugaring. Sir, mga midbid ko gabos ang mga ano dyan, ha? Sige daw. Saan mga bidbid mo digdi? Sige daw. Si Sir Pio, si Joshua, si gabos na reporter. Oo. Isang reporter mga sa 3rd District. Si Sir Jimmy na Oh, salita. sa first. Ang Jomar Bien. Oo. Si siyang pinaka-paborito mong announcer digdi. Siyempre ka, sir. Ay, Tapos si Sir kadiga. Pio. Mga style mo na naman. Kaya daw ako Si dyan. Sir, alam mo, sir, si
Si Sir Pia baga sir, sige ang moto-moto na. Aha. Dahil na nagdidiretso magdangog sa iya, pero kami nagdadangog po talaga. Ayan ang gusto ko sa imo. Dur-diretso ka pa lang talaga. Ayo, kaya nag-ano ako kay Sir Pia ta. Oo, Gari, pala. ano man siya. Yung nga ni. Nagagiti-giti, manura man nga Apo di daw nga ni. ato. Tapos, kibliton mo si Pia pag nailing mo sa may puso. Ay, be, tama-tamagagin ka na. Paano, at pag nailing mo, tapikon mo sa baga. Dahil sir, ako rin ko talaga chat. Dahil magiti-giti. Oo, baga, iyo man ng ano. Uy, salamaton sa padago sa Opo, pagdanog sir. sa programa, ah. O, i-claim mo lang ang dito sa imo na GC, sa DCGB. Opo, sir. Thank you so much. Di ko garing, atakon may James Coffee siya nang available. Tawan ta ka o garing, wala na eh. Okay lang po, sir. Iyo, gusto mong regaloan ta kaki ba? Dahil na, sir, okay na ako. Dahil sige na. Dahil, sir, nagaluha Ano pa yung na, sir, ang story? mic ko. Ano Sa yung number kabila, mo? Kaya gusto ko kaan. Ano yung number mo? Globe ini? Smart po. Ay, Ay, smart. TNT. Ah? Talk and text po. TNT. Talk and thanks. Opo. Talk and thanks. Oh, regards na lang kay Ago mo ah. Salamaton. Thank you, sir. Congrats. Bye-bye. Thank Mary you po. Jane. Bye-bye. Thank you. Teka. Di ka para palaba. Bata si Agom niya nasa uma. Pwede nga kapot-kapot ko na Agom. Pwede may may nag-text digdi. Duraton ka na naman niya pagkaaga-aga. Nailing mo na para ko nag-uugma. Durat na yan. Latuson ko ini na. Awin da. O sige. Ay kadakol man kan text digdi. Pwede po ako. O sa aga, text kita sa aga ha. Kadipisil kung takon kang globe mo. Sarong aldaw pa. Day ako nag-upload. Pa-join po ay pangyari sa mauro ni palan sa ko. Ano. Sige ta. Doon ako ining globe ko. Lingaw ko kaya akong ining globe ko na naikwan ko, na-register ko, pero gano'n na-register ko ini. Kaya, maduman ako sa globe taon-taon, wara lang internet, sako po kontak pag-apply ng ibang fiber wifi internet connections, agent and side ko yan. Okay, hindi pala, diga palang kiko. Talaga pa reklamo sa aki, kamaluyan nga dadang internet connection. Tabata kay po niya sa submissions kan sa iyang mga output sa sendang central office. Buda, ay nako, sa mga ka-office mate mo, kumusta? Yung man nga ang reklamo. Okay, o sige. Ako man nga po. Ano man ako man nga po? Okay. Hen, good afternoon. Siguro, konsultero ka pa, dakulong kang bata, ay, diyan ka na sala. Salaan sa imong pigtataram. Sala. Sa gabos mong sinabi, di ako diyan kuminsido. At nga ni, solamenting nalansi ko. Kundi ko na midbidan si Mrs. Jing, siguro, andod ako, baka ano yan. Andod ako, di ako nakaagom. Di ako nakaagom ngayon. Maluya man ako mag-discarte pag-abot sa mga babayi. Maluya kita dyan. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige daw, mga tugang dagdagantan, mga report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Jomar Bien. Resulta kan pag-aadal kan BIFAR sa aplikasyon para sa Dakyard sa Sula Channel. Tutukaruna kan Sangguniang Bayan kan Bakakay. Uya po, detalye kay Jomar Bien. Good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Nakatalaan ng tukaron kan Sanggunian Bayan kan Bakakay. Ang resulta kan pag-aadal na ginibo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsasabi na bakong suitable para sa Dakyard ang Sula Channel na pinag-a-applyan ngunyan kan Santa Clara Shipping Corporation na buktakan danin ship Dakyard. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Kagawad Toto Alvarado kung saan ana o nambita na lakdang iyon sa iyang binukas kasudma sa other matters kan regular na sesyon kan Sanggunian Bayan kan Bakakay. Sinabi ni Kagawad Alvarado na dapat na tukaro na tulos kan Sanggunian ang isyong ini. Tangani na dahil na magparahaloy pa ang isyo kung dahil matawan yung permiso ang Dakyard, ang Santa Clara, di dahil kung matawan, di matawan. Depende na sa magiging pag-aadal. Kasakod kay ni hinagad niya sa Chairman kan Committee on Environment, si Kagawad Babarona, as Chairman kan Committee on Agriculture and
Fisheries, si Kagawad Father Noli Alparse na magsumitir kan sa indang committee report tapit sa bagay na ini. Nagtugaman si Kagawad Alparse na within 2 weeks masusumitir niya ang report at matutukar ang isyong ini. Ibinusul pa ni Kagawad Tuto Alvarado ang posibilidad na pag-amyendar kan ordinansa kan 2005 na nagdeklarar kan Sula Channel bilang fishery culture zone. Susog kay Alvarado na mas magayon na amyendaran ninda ito pero bako tangani inatawan ning dalan ang aplikasyon kan backyard kundi mahimay-himay ni maray asin na madetalye ang gabos na mga pagbabawal tangani na oras na may mag-apply dahil ng dakol pang mga question ipresentar sana ang ordinansang na amyendaran tapos na ang uroron dahil na pwede o rejected na tulos ang aplikasyon. Oh. So, Deki, iyan diyan sa baka kay Jomar, Deki bang pwedeng bugta kang kidakyard, apera kan sula? Digdi na yan kung gusto magbuktak. Digdi na siya sa luwas. Sa luwas na kan Sula Channel. Digdi na yan sa atubangan kan mga beach. Yan na yan sabi ng mga beach resort. Tayo na masaran magiging bakante. Or duman sa Pacific side. Duman sa isla kang Kagraray. Arani duman sa Misibis. Ang pinagbabawal ng GAD ining Sula Channel pero na araman taman tabi dito Henry kung nga ta ang napipili nagibo ang conduct yard iyo ang Sula Channel ini susog kay Gawad Alparse na ang posibilidad kung nga ta ang Sula Channel iyo ang pili na bugtakan conduct yard dahil ang ta safety yan taguan nga ni iyang kan mga barko kung magkaigwanin maraot na panahon. So mga barkong nasa dockyard dahil nakaipo ang panghalion asin ihanap ng ligtas na lugar sa bagyo dahil yaw na mismo sila sa loob ng Sula Channel na ligtas sa bagyo ang mga barko na pinagtatrabaho. Diyan. Okay. Sige, siguro kung iyan ikakalendar na sa sanggunian, duman tatabi, Jomar, duman naman kita ma-interview sa mga konsyal, di ba? Anyway, Roger, for information paman sa na ito na dapat may kalendar na. Kung i-calendar na yan, mapagdiskusyonan, mapagururunan, maraman tako ng resulta. Dabang kita naman mahagad ki mga opinion sa mga konsyal dyan sa Bakakay. Diba? Roger on that, BP Henry. Okay. So yan tabi, BP Henry ang update kayan sa ginibog niya itong pagsubaybay kasunod sa regular na sesyong kansang kuniyang bayan kan Bakakay. Jomar Bien, DCGP. Thank you, Jomar, sa report. Good morning, tabi kay Busing Raul. Ang sa tuyag amigo dyan sa Globe. Raul Nunez. Arin niya, sir, sa number mong may diferensya. Ako sa iling kumigo, bako lang sa number, pati sa cellphone. Di ko lang kaya sigurado kung ining number na 0995-398-1830 na i-register ko. Dahil ko aram kung na-register ko, dahil. Tapos ining smart ko, register din eh. Pero dahil ko lang sure, mga tugang, kung na-registro talaga, ano yan. Basta na, anyway, sige, amigo, makakuha na ko sa imo, dahil ko sure kung na-registro ko ini na 09953 lingaw ko. Lingaw ko. 0995-398-1813 tabi. Ako, Sir Hen, kampanahon pa kan ni Johnny Victoria, Manding Koreano, Nelly, DCGB, Nelly Lagilies ini. DCGB na ako, saday kapagayod. Kung si Manding Koreano, Johnny Victoria, Nelly Lagilies, dahil pa ako na aki sa mundo. Tabi. Kung nga nagdadangog ka sa atang. 19 ko na ako eh. 70... Ano nga ning taon ako inaki? 1975? Pero pati nga taon nga, pag-isipan mo pa. Pati nga taon, sabi ni Attorney Alvin Villarmino, dyan ako dahil matubod. Good morning. Ining saro sa mga Batikanong abogado ay Attorney Alvin, maray pa mag-discuss kita sa masunod. Gusto, just for general information, anong mga basihan para ang sarong tao maideklaran mong terorista? Di ba? Maski nga dahil kang kaso sa korte,
Anong mga parameters para ano yan? Ay, ayos, tagimigo. Bossing Raul, thank you Sige nga po sir, maghapit ka dyan. Lingaw kumigo. Kung na-register ko ini na 0995-398-1813 o iyo. Pero saro kung yun ining number ng pigitex mo, sigurado ako. Duwang number kong naka-register sa Globe na nakapangaran kay sa Koyang First Love. Okay. Thank you tabi, Bossing Raul. Marinaga tabi sa mga taga-Globe. Igwa ako dyan kidating estudyante sa Globe, so pinakamagayon dyan. Kaya igwa nga ako dating estudyante dyan na magayon man. Pero di ko na nailingon yan, si Abby. Ako na ina, may agum naman. Pero karak lang sa Globe talaga. Magayon dyan, magdyan ka sa Ayala dyan, sa Globe. Ay, naiko. Mag-enjoy ka lama. So, duman sana sa Kahera, ay, very smiling face. So, Kahera duman, maugmaon na babae. Maugmaon, buda mga very friendly. So, yaon dyan talaga. Sa Globe. Doon sa Kahera. Gusto kong magparabayad. Dati nagabayad ako. Doon baga sa machine. Makaskason. Kanya nagabayad na ako doon sa Kahera. Magayon nung kauron sa Kahera. Naka-smile per me. Ano nga rin tabi kito, Sir Raul? Aputon mo nga pagduman mo. Aputon. Hindi ko nalang ang kaputong sungaran. Pagyari. Okay. Pero sensa ay nakaabot sa istoryata ko niya na agad. O di bueno, di ba? Balikan ko sa bigtabo kay Atty. Alvin, di ba? Si Kwan, si Angel, and Monique. Yan. Angel, basta talaga Angel. Sa mga Angel kaya, kung nansa na talaga, pero selected and magayon, ano? Di ba? Angel Oxin. Si Angel dyan sa Globe. Angel Balyaran. Ganun ngayon, wala naman niya. Ganun ngayon kang topic ko niya na aga. Dahil seryoso, Atty. Alvin. Di ba? Anon mga kwan? Anon mga paramit? Anon mga indicators para ang sarong tao maideklarar mo na terorista? Kung ikadeklarado kang terorista, pwede kang magalakaw-lakaw dyan sa luwas. O pwede kang bit-biton mga tugang kan mga otoridad. Maski dahil kang warrant of arrest, di ba? Ang usual bagay gari primero, mga tugang sa Pilipinas na, di ko lang sure, pero gari, ngunyan ako nakadangog, na may sarong persona, sarong grupo, sarong pamilya na, pigdeklarar mga tugang na terorista kang national, anong anang council na yan? National Anti-Terrorism Council, tama? Anti-Terrorism Council. Di ba? Anong mga rason na dapat ika-deklarar ng terorista? Maglakaw-lago ka dyan sa tinampuin nga terorista nga yan. Magaling maka dito na di. 15 mga tugang makalipas ang alas 8 din aga ang mga bareta na sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines. 28 na bagong substation,
at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tansan ha. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024. Per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Hi, Sura Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mahiyang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng Rightman. Hanapin ang check ng Rightman. Pag may check, that's Rightman. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw, baka ma-stroke like bike.
Jug jump bro, I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami. There you have it, isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng mapitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ng Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. This is ang surf bar, new look na! Bula, puti, Power pula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha, tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot ka yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa Indang Branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Alas 8:25 na po. Oras mga tugang, mga pedicab for hire. Daiman daw nin prangkesa. Tututukan kan sangko na ang palunsod sa Legazpi. Maraming tara po ang detalye sa report ni Ans Galero. Ans, good morning. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, desidido ang Pamayokan Committee on Public Utilities sa Transportation sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi na si Konsehal Al Barizo. Natutukan na ang mga pedicab drivers na sagud sa gunyan. Sige man giraray ang birahe lalo na sa Albay District. Alagad ang iba bako man o wala manin prangkisa o ang iba dahil man nag-renew o expired ang sa indang mga prangkisa. Nian panuga ni Konsehal Barizo sa hampang kan mga miyembros kan Sanggunian Panlungsod kan Legazpi patapos na ipasar niya
kasuod maan resolusyon na minakansilarnakan mga franchise kan nagkapirang pedicab for hire digdi sa syudad kan Legazpi dahilan sa dai pag-renew kaini. Sigun kaya sa iya susug sa indang pag-aadal nasa 299 ang total na bilang kan mga pedicab for hire digdi sa syudad na enot ng natauanin prangkisa alagad sa presenteng taon 28 sana ang iguanin active o kaya updated na franchise kini kun kaya para maibitaran na siging pagbiyahe kan mga siring na bagay o kaya siring na transportasyon digdi sa syudad talagang kakanselaro na ninda ang siring na bagay sin makondusir sinda nin pag-aadal para makapagbilog naman nin panibagong guidelines para sa mga muyang mag-apply panibagong prangkisa sa siring na bagay. Dun sa iya talagang saro ini sa mga muyanindang tutukan ngunyan dahil saan nagkapira sa mga pedicab for hire di sa syudad ng Legazpi palabaw ang presyo kan pagsingil ni na pamasahe alagad aliba wara man nin prangkisa. VP ang kapahayam ang nangyari sa sesyon regular kasuod ma and iniman ang kaptangkan pahayag ni Konsehal Bariso. To recommend to the Central and Panasonic because of the cancellation of franchise approach medical for hire expired franchise administration to pay way for other applicants who are willing and committed to maintain operation of medical for hire. Whereas several barangays, particularly those within the old Albay district, are clamoring for availability of medical for hire instead of tricycle for hire, considering the short distance of travel within the area and the fare is cheaper. And for that, the medical for hire is considered more economical for commuters within Old Albay district. VP ang pahayag ni Konsehal Bariso. Manggura naman ng rehistro kang baka kapon kan sikad-sikad. Pedicab sa English pala niya Pedicab for hire pala ng papod pedicab. Sikad-sikad. Diba? Iyan ang kuan. Sikad power. Magkaroon pagparehistro man kaan? Nasa 100 pesos VP ang mayor's permit tapos gari for inspection sa franchise pa garo nasabot man kiwa na so siguro abuton ka mga 200 pesos. Ang gabos-gabos na? Oo. Nagasto? Oo. Okay. Barato man sana pala. Okay lang sa iba. 200 pesos? Dahil man na nag-renew. Ano? Diba, barato lang nga nita wala man ang moratorium sa bagay na ini pero dahil man giraray nagre-renew. Yung nga ni, di siguro, wag saka nag-ibang kipagi. Oo. Okay, ako, pero sikad-sikad na sa Legazpi? 299 VP. Pira? 299. Dahil na pala? All. 299? 28 sanaan may prangkisa. Iyon nyaan nagmamaniho kaan, may requirement? Garoy, one VP na masyadong requirement dyan sa mga driver kayan. Ang importante lang, so, kumbaga roadworthiness man gini mga pedicab and subako man da so garo mga rulumao naman. Di ba, pag ika sikad-sikad driver, kada ang pig-orient kung anong proseso ngaya, paano pag-agi sa tinampo, paano pag-cross sa tinampo, paano siguro dapat may proper orientation gayud ang tripono ng gabos na pedicab driver, i-orient. Tama. Nag-agi ka baga sa mautong lugar? Di ba? Ang pag-cross diyan sa tinampo. Kang inot, may sarong nag-cross diyan sa may divine, yung bagang divine. Bata diyan, medyo ang kwan diyan, ang traffic light diyan, medyo may diferensya paminsan. So, sarong puti na, na SUV. Diyan baga, turn right anytime. Paghali ka digdi sa may kwan, sa may bigs, di ba? Patuo siya pasiring sa Albay Central. Pagkabig niya sa tuo, makaskasunon so sikad-sikad na hali duman sa may kwan, hali sa may divine. Ano nangyari? Di pang tumama duman sa hood ka itong kwan, SUV. Pangyari yan. Actually, nailing ko, nasa tamang linya sa kwan, so SUV. Arayo umpa sa kwan. So, di ko alam kung minaskason siyang bigla. Kaya nga niya ako naduunan so gas. Pwede. Baka nga niya ako susikad-sikad, baka naduunan niya so gas. Di naka-break. At kunti naman itong SUV, dako lang abunaran, Fortuner. Mahal pati. Abunay ko arang mo paano ito. Kaya siguro, may mga kung gayod, may mga pwedeng ipaapot iyan, paano di ba? Paano na ang pasay? Iyan baga, you are dealing with passenger. Oo.
Ang kwan dyan, safety kan mga pasayro. Tama. Sikat-sikat bagan, tumuwal ka dyan. Di ba? Siguro, bako lang yan franchise ang tutukan, pati sa manner, kang pagmaniho, sa pagpadalagan niya sa tinampo. Di ba? Actually, sa royal Siguro, kasabay naman dyan sa kwan gayod, so nga magtaga-deodorant man. Pero good ka, di ba kumansa kung ano talaga, nagsakay ako dyan, pag ako nagsaon pag Domingo, tara yun, masana ba sa Washington? Oo. Pasiring sal, nagsakay ako dyan. Siguro, sa lagod yan sa pwede man, di ba? Actually, sa mga napinoyan ni Councilor Lau Beltran, sabi niya, dapat bako lang ini ang tutukan, kundi dapat mag-hierarchy, kumbaga task force man, na mabantay sa siring na bagay. Kung puro prangkisa lang daw, tapos so, manners and conduct man kayo ni, so mga rules and regulations, dahil matututukan, pwedeng uro-turo man ganara ang problema sa pedicab. Gara nga po dyan, Task Force SS. Task Force Sikad-Sikad. Task Force Sikad-Sikad. Sana ngay ma-implement na ninda itong roof tagging kan mga may prangkesa nganing mahiling tulos itong mga kolorom. Masaro pa yan. Pag ngaya ay kamay franchise ka, ma-identify yan sa atop. Di ba? Kan sikad-sikad. Or magin sa tricycle. Diba? Sana mag-ibo ini. Di ba? Sabi kan sa tuyang amigo. Okay? O sige. So mga plaka da kan tricycle, pulinas na. Pa yun sa i-follow up ta. Ipala pag ikawad bariso ini. Oo. So mga plaka kan city plate gini ang pigmimin kayo ni. Mga letter L. City plate, o sa may L baga. City plate. L ngaya 2021. L1143. Anong meaning kang L palan? SP. Ha? SP. Kapag una kulusal. Iyan sana. Ang nagitang masabi. Para man yan sa mga pido. Ano yung naglungay sa isip mo niya na aga na? Matapili ka mas na siguro ng tako ba? Kung masana, pamparelax man sa nangon niya na aga. Okay? Sige. Sa dami pipihan informasyon, digdiman sa lawas kay Bahan si Boy, Ans Galero. Salamat, Ans, sa report. Pero seryoso mga karaw ko lang po ito. Pero seryoso. Sa lagay sa adal ay ilingon iyan na road courtesy. I-orient ang tamang manera kan pagpadalagan sa tinampo, ang tamang pag-cross sa tinampo, di ba? Dapat magsusunod mangyari sa kuan sa traffic rules, di ba? And regulations. Bako ngayon tabi, Councilor Chito Baldo. Dapat may proper training yan, as in proper orientation, para po dahil siya nagkakausa ki aksidente. Maka-aksidente yan o na-aksidente mo yan, nabunaran mo. Pag suminabitan sa auto mo, di ka lugod sa may problema mangwerang yan ang ang sarong pinto ngon yan, manggura ng pagpaayos ko nagasgasan mo yan, nakimi mo, bako 3,500 per panel. Per panel. Marikon digdi sa may kataning metabor barato digdi o digdi kay kuan kasi nga nini. Digdi sa inutan ta sa may car wash kay ano ini kay sene si Zay. Okay. Si kuan siya nga nini so malilingawon talaga ako so para pintura digdi, matibay na pintura sa car wash. Matibay akong may nahiling na magpintura digdi sa may karawa sa may DCGB. Pwede makaoro niya kung sa iba talagang 3-5 per panel ang singilang kaya ni. Imagine kung nakabangga diyan so sikad-sikad paano. Mas maray pong nag-iingat kita, ha? Okay? Mientras tanto, mga tugang ang lokal na gobyerno kan ginubatan, mga tugang mautang nin 450 milyon. Alas 8:33 na po nin aga. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days.
Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hugang sa programa, nagapot si Dr. Chris Gianan, si Padi. Pagdakula ngayon pa ang sasakyan, is mga idrakulang SUV ngayon, 4.5 per panel. Pag sadit ngayon, 3.5, ang akot sigayod, 3.5. Pagdakula, 4.5. Ngayon ako pa rin, depende man ngayon diyan sa yaman, kan may sadiri kan auto. Parang ngarak ko si Dr. Chris. Jimmy, nasalita, i-detalye mo. Ang plano kan ginubata na mag-utang ng 450 milyon. Para sa ano yan? Kami, Jim. Yes, salamat BP. Iba na ni style mo, ma-intro tapos ma-commercial ka na. Apagapod kang creativity. Innovation. Creativity yan. Para na iba naman. Ano iba naman ang dating? Bako puro parareo, di ba? Hindi ready na kita bumuga. Tapos ito na pala, binitin mo. Time check ka lang. Pero ito nagawat jokol, tapos binuldot. Latos unta kang salvatana ka. Sige na. BP, yaon digdi si Mayor Chino Garcia dahil ang kaso hapon, regular na sesyon, unanimously approve itong plano kan lokal na gobyerno na mag-loan in 450 million pesos. Yaon digdi si Mayor Chino Garcia kung ano ang papadalaganan kaning ilo-loan sa bangko na dakulang kantidad kan munisipyo ta BBP. Di kadua, ngunyan baga, mapiesta na sa ginobatan. So, lungganin sa festival. Gari, cancel? Pindido nga na sa mga aktibidad. And igwa ang kabalyo, serbisyo karaban. Yung dikita BP, Mayor Chino Garcia. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry Sancor sa DCGB. Mayor Chino, marinaga po. Good morning, Sir Henry. Yes, Mayor Marinaga. Salamaton po sa oras mo sa DCGB. Para po sa karaman kan gabos, talo ng mga taga-ginubatan, natapo takay po antang mag-utang nin 450 million pesos, tabi Mayor? Sa ngunyan po, actually, yan na 450 million is only credit line. So, allowable sa mo yung LGU. Okay. Oo. But, siyempre, gusto taso mailing tulos ang sa tuyang pagprogresibong banwa. So, mga priority projects like sa basura, na magkaigwa kita sa diri ng kung bakit ay na kami mabayad sa private sector. Sa diri mi na yan. And then, na sanitary landfill ito, sugaro supig susulo na siya. Opo. Then continuous man po so pagiling nagiling kami sa mga banwa na igwa na kaito. So magayon talaga na magkaigwa man kaito ang banwaan. And also may mga projects kaya kami na kayuhan ki land banking na may mga pigtatao sa mo yung project kung kami kidaga. So kay puhan may mag-purchase ki mga daga kung saan pwede mo ibugtak itong mga projects. Ayun, oo. So kung credit line po, Mayor, itong 450, pera po ang initial mo ng utangon kang LGU? Sa ngunyan po sa nailing may gawa kaming 3 to 4 priority projects na paad abuton ki mga 200. Opo. So kaiba na naduman sa landfill so land banking. So igwa pa nga ni kami so projects ang opening kang katumag to agpay to Bululo and going to Batbat. So 3 barangays. Nakaipuan may mag-counterpart 10% kang itatao kang national. So, I see. Kasama po duman ang counterpart ni. Opo. Saan po nito Mayor plano mag-utang? Land bank po, land bank. Land bank, okay. So meaning po, pag-araw kayo ng mga loans, mga payable for within how many years tabian, Mayor? 15 years. 15 years? Po, maximum. Oo. Mga pero po ang interest kan tabi, Mayor, pag land bank yan?
minaluwas po, garo 6 point something, 6%. Per annum. 6% per annum. Per annum. Ayan. Okay. Okay. So kung iyan man po, 'di ba? 15 years to pay. Ano po? Siguro ta nag-propose ka mo kan, kaya man bayadan kan lokal na gobyerno tabi ano, Mayor? Iyo po. Kaya man inibayadan ka ang local government. Siyempre, nagtada kita so para sa EDF dyan po ang ibang pambayad sa EDF kami makuha. So nagtada magirare kita. May priority po man kita digdi sa Tuyang Banwaan. Iyo po. Di po ngunyan ki-existing loan ang lokal na gobyerno? Sa ngunyan po, past administration nagkaigwa pong loan, but they gayo na facilitate. So, kung ano po suya duman iyo manggirare kinaagme, talagang priority kan sa tuyang administrasyon. I see. So meaning po, dahil pigbabayadan na existing na utang ang lokal na gobyerno tabi, Mayor? Sa ngunyan po From previous administration? Heavy equipment po, igwa kami pigbabayadan hali sa loan. Yun lang po ito, wala man kiiba. Ayun, okay. So, okay. Mayor, may news po kaming na-receive na, anong tamang term, cancelled o postponed tabi. So, sa imo dyan nalunggan ni sa festival, pwede po maraman kung kinansilan ang ibang activities kayo ni o gari, wala na talaga po muna nalunggan ni sa festival for the meantime? Yes, for the meantime po, pig-postpone mingo na i-reschedule mi na lang sa ibang bulan. Tapos dahil po saro kayo ni ang saro sa napag because of our evacuees and ini nga ning pagtuwa kang bulkan na aramtaman na nagampang kita sa arog kayo ng kalamidad, medyo haloy-haloy na nga po. So nag-decide kami na gibuna sa na same last year so caravan. And then after kayo o malift ining evacuees, pwede mi na ining ipadagos sa muyang festival digdi sa Ginubatan. Ayun, oho. Pero may mga, sabi gari may, kung iyan hinali nindo, may activities na gigibon manggiraray tabi, Mayor? Ano po ining garo caravan, something? Servisyo caravan. Servisyo caravan. Ano po ang kayo ni? Ang detalye kayo ni? Medical concerns, malibot kami sa apat na cluster Ginubatan, darami ang medical teams na check-ups, pre-check-ups, pre-legal counsel, pre-dentist, and everything. Yaon po dyan ang sa muyang i-offer na sa ngunya. Ayun, opo. Mayor, salamaton po na maray tabi. Good luck po sa edo. Mabuhay po kamo. Opo, thank you, Jimmy. So yan tabi, BP, si Mayor Chino Garcia regarding digdi sa mga concern sa Banwaan kan Ginubatan Albay. Jimmy, nasalita si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. 16 minutos bago po mag-abot ang alas 9 nin morning, mga tugang sa tuyang programa. Magbabalik po ang hapot. Magalipas lang kan mga patarastas. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo?
Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa Laykan, Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero daing mantulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man gararay sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa saindang edad asin sirkumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Okay na tabi, ini si Jimmy? Jing, okay na no? Alright, now. Mga tugang, 10 minutes tabi bago magabot ang alas 9 ninaga. Digdi po sa tuyang programa. Sandali, lingunta muna sa mga reactions hindi bago kita magpaduman sa iba pang topic. Sir, concern lang po ako sa engineering office dahil naga-require nin building permit kung mapa-construct nin harong. Ay, iyo po, may building permit po requirement yan. Bakon Tagaligaspi ka, mapasiring ka po duman sa city engineering office. Magtaga-hapot-hapot tabi kan mga requirements. Kami haluyon na tabi so para mati kang DCGB sa kapanahonan pa ni Boss Art Osia buda ni Vice Governor Danny Asanya sa programa niyang Paggabi, Lingkod Bayan. Yes, salamaton po ha. Magtatanong lang po about the GC offered by EO. Ay, Mr. Reset po, saan magkakuha? Sige po, mag-abang ka lang po, pero may pagkaagat. Tapay rin itong kamo mag-text. Kung paano tabi kita kamo maka-avail kang GC, mga tugang hali po dyan sa EO. Alright, ito. Sa tuya tabi na mga kwan, ano ini? Hay na nga ito so sa kuyang dapat basahon. Anhapot, yes, ito, sandali lang Good morning, tabi. Sabi ni Joven Tuazon, palaganting palbati ang mga kahiman ba kuuya sa San Miguel, Catanduanes. Yan. Tina Dino, iyong man tabi digdi sa mo idol, maluyahon ang internet, ilinga, nawara-wara ka na naman. Yan. Marie Grace San Juan, good morning po. Homer Lola, Anita Armstrong sa Melbourne, Lily Ramos, good morning tabi. Alright, sige po. Another one. Sabi kan sa tuyang Migo, kung may tuda ang tricycle, dapat ang panjag igwaman. Yan. Next week po. Yan. Okay. Thanks, Migo. Alright. Sige da. Okay. Good. Alright. Now, ugaring kapos kita kay oras. Kamutabi nag-antabay dyan sa daraga. Kumusta po ang programa kang garbage collection sa Indo? Kumusta po ang implementation kang 9003 itong Solid Waste Management Act, mga tugang o tabi na pig-implementar kan mga local government units? Di ba? Ano po ang kwanindo? Ano sa indong iling tabi? Kasi ito tabi na look at na mga garbage collector. Takaswapon kaya, akan swapon. Garo kan Sabado ito, akaswapon pala. May mga nakauron ako dyan sa kwan. May nakauron ako dyan sa nagkapirang mga barangay na may problema tabi sa may problema tabi sa may problema tabi mga tugang sa
anong apod kaya yan? Sa garbage collection. Lalo na pag abot tabi sa mga MRF dyan. Kaya nga ikang inot ko ta, gusto kong imbitar ng in-charge dyan sa Indo, sa garbage collection, para makwanta, maharaman taan mga pasistema dyan sa Indong lokal na gobyerno. Kaya lang kang inot, naimbitaran niya to, they po available. Tan concern kan ibang mga residentes dyan, bako consistent mga tugang an garbage collection kan mga iyan ang mga collector sa barangay. Kalagad pag abot kaya sa araw ka na bagay, ang may ano yan, ang may ano ini, ang may ano ini, ang may jurisdiction na po kaan sa barangay council, sa kapitan. Tidak una yan sa sa barangay. Ang problema lang po kung di nakukolekta ang basura, saka po minaapod mga tugang sa Mendro o sa Municipal Environment and Natural Resources Office. Budaan sa pa dyan, kulang ki garbage truck andaraga para magkolekta ki mga basura. Pero namamanage man da tabi ki luway-luway. Ang gusto tang ating irani dyan na kung paano maano ang plano kan lokal na gobyerno na initabi na salog hali dyan sa may haling San Roque yan area eh. Di ba? Na minaagid dyan sa may likodan po bagakan Biyu. May salog dyan. Dyan sa may parte kang Ilawod area, haling Kimantong. Yan nagupunan sa Gumayon River. Tapos, may salog padigdi, inda ko niya umpaan salog. May sapa, mga tugang, dyan sa may Balaguer, pasiring po dyan sa may Bicol, sa may ano yan, doon niya, inilikod ng Cambisi High School. Di ba? Sa may likod ng Cambisi High School, minaluwas digdi mga tugang sa may Sagpon. Pinatulay baga dyan sa may Sagpon. Kaya nga may tulay, mga tugang, tamay salog dyan, minabutwa duman sa may Anahaw Village, palikod duman sa may Bicol University. Yan ang magkuhan yan. Sana magibuhan kimidyos kan lokal na gobyerno na iyan po, dahil maging tapukanin basura na minadalagan mga tugang, digdi po sa sentro, sa Sagumayon River, sa may partikan Legazpi, buda sa Roran River. Sabi kan texter ta, good morning tabi hen. Bako talaga consistent ang garbage collection, digdi. Pati nga ni ang pagsegregate ng basura, bako masyadong maigpit. Dapat kayo digpitan kan lokal na gobyerno ang no collection, no segregation, no segregation policy. Tangani na madisiplinan iba. Buda sa ro pagayo, dapat halion ang mga basura sa mga basurahan sa mga public places. Diyan sa Ninoy Aquino Park, nakatambay ako paminsan. Di man ako kinahiling po na basurahan dyan. Di akong nailing na basura. Okay? Sigusen na lugar po ini na dapat talaga daing basurahan. Yeah? Dapat po barangay ang maghigpit sa pagkolekta kan basura. Tama, iyo po pigsabi ko sa imo kasubago. I-required kada harong na magtapok basura. Kapag wara tinaong basura sa garbage collector, ipaapod sa barangay hapoton kung natawarang basura para maiwasan ang pagtapok sa salog or sa mga bakanting lote. Buda man sa barangay, magkolekta man pirmi ki basura para dahil natitipon ang basura sa kada harong. Tama po ang point mo. Di ba? Kaya, ang implementasyon tabi kan segregation, mga tugang kan basura, buda garbage collection, nakaatang po ngunyan sa barangay council, lalo na po mga tugang sa punong barangay. Ha? Sige po, sa masunod na daw, diskutiron taan duman sa programa Tangkaya, mga tugang kung paano ang mga sistema yan sa lokal na gobyerno. Kaya lang kang inot, inimbitaran ko na sa si engineer, Justin, may gano'n nagkataon na may pigduman po sa Sorsogon. Kaya dahil po available kang Sabadong ito. Sa mga masunod na daw, ipapalayo test niya ito na may imbitaran niya, buda tabi dyan sa Kamalig area. Ha?
Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo. Thank you. Tapos na ang programa. Si Henry Maceda po. Henry M. Dahil pong personalan, kita po naghahapot lang. Let your love flow. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot